Chronic respiratory disease atau penyakit ngorok yang disebabkan oleh Mycoplasma gallisepticum masih menjadi momok menakutkan bagi para peternak. Penyakit yang ditandai dengan sekresi hidung dan batuk ini biasa disebut dengan penyakit ngorok, karena saat ayam batuk terdengar suara seperti ngorok. Penyakit ini menyerang saluran pernapasan ayam dan bersifat kronis. Seperti manajemen sekam, air, dan sirkulasi udara dapat membantu mengurangi kejadian CRD di kandang. Pengaturan pada kelembaban dan suhu yang sedemikian rupa juga perlu agar ayam merasa nyaman.